Amen. Amen. Sithetha topic esiyaziyo or theme esiyaziyo sonke ethini displaying growth in sanctification by handling pressure. I think as we summarize abazalwane ithi displaying ukuveza ukukhula ebungcweleni ekungcwalisweni or change ukuveza display ubonisa uba you have changed, you know, you by being able to handle pressure. Amen. Yeah. Lento xa summarize singathi to be flexible, really, you know, ukuba xa izimo zempilo zifika ungabonakali bu rigid umile kuthiwa yintoni nansi there is a term endilibalayo yesiXhosa ungusoza uchintshi uyinto njenganyakaziyo izimo usimakade, that's the term also. Usisimakade wawumile. That, yeah, not usimakade, isimakade. Ukhona into ekuthiwa simakade isiXhosa. You'll go and check. Yeah, hayi eso sasesiXhosa. There is isimakade in number 2000 ningangazazi ezo zinto. Into I can't remember over it. Anyway, masiyeke bonakala uba and when I was thinking about this, it went back to a theme uJJ awakhe wafundisa ngayo, but the key point was that uba zero. Yeah. Because awungaziboni unguzero uzawuba sisimakade sithi simo akufanelekanga ume ngalendlela goba wena ufuna ugoba apho ke xa isimo sikunyanzela uba goba sizakuphula sizakugoba ngenkani. Hence you will now have a mental issue, mental health issues, yes. You will fall apart ube nezinto ezithi kanti mna Thixo ndandikwenzeni mna ndingotheni, you know, because awuziboni unguzero. You are not flexible. Amen. So you need to be a person who's really able to just move, be flexible. Xa isimo sisithi yeah, nobubu plane ukuya ngapha yithi umuve with ease. Amen. Seamlessly. Hallelujah. Amen. So siyayibona ke lonto uYobi njengoba befundisa uthatha umfundisi. Amen. We will look empilweni yakhe as we have already done, but sawuke sifunde kwakhona namhlanje just to zoom in. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. But kukhona andazi uwandazi ukuthi enenhlelo xa sithi we zoom in. Amen. Amen. Okay. Yeah, displaying growth in sanctification by being able to handle pressure. Amen. Amen. Hallelujah. And I think I befundisa khona a point that really caught my attention. He kept saying it over. Xa uSathana evunyelwe nguThixo or xa ngaba kukhona isimo esibi esifikayo kuwo, uSathana usebenzisa eso simo not uba like in the case of Job uba wambetha ngamathumbu. I-intention kaSathana was not to make uJob feel pain. That was not the intention. That was just a means to an end. The end goal of Satan was for Job to curse God. So whatever painful thing or whatever difficulty you may be going through, uSathana angayisebenzisa, and xa eseyisebenzisa akayisebenzisi kwinto yoba uzuve kakubi physically or ube ne stress. No, the intention yakhe is not to stress you.
intention is to use stress for you to get to a point where you say Thixo awukho engeke ndistresse kanje ukhona. That is his target. Amen. So kufanele ke simfunde ukuba izikimi zakhe zihamba phi, so that he does not fool us njengoba he fooled Adam and Eve in the garden. Amen. But eyona nto ibalulekileyo uba we must grow in sanctification to a point that we can handle these pressures. Pressures will come bazalwane semhlabeni apha. Yabona ngoxa ufunda kwi-social media we-have ba kukhona ii-bombs ezilungiswayo, kuyabonakala uba singase sibe ku-third world war, you know. Xa siku-third world war le nto ifundayo becomes useless, yoqala phansi. Le ubuyisebenza becomes useless, you know. So ithini ke loo nto? Ithi empilweni be flexible like Jesus was. Nebona uYesu uba hey inqoqo leyo wayenzima kakhulu. We need to go to his level in attitude and how we view things. Amen. Uthixo ukhona ke ngobabalo lwakhe to really help us and sanctify us until we get to that point. Amen. Amen. So sawfunda ke as we open quickly and dinale phrase. So I want to emphasize this point yokuba intention kaSathana uthi is not for us to be frustrated, uphelelwe imali ebhankini uthini ungabi nanto ulambe. No. Uzofuna ukusebenzisa ukulamba oku uba suka kwentando kaThixo or curse God. Amen. And niyamkhumbula eye kuYesu, Yesu uthiwa ulambile, walamba for 40 days and 40 nights. Walamba emva kwezontsuku. uSathana wathi babona ba oyilambile le ithi ndini. Ufuna umsusa entandweni kaThixo uthi unamandla nje. You can make a decision now and make bread. But much as ba uYesu wayelambile akawatshintsha enawo futhi amandla okuba achintshe amatye abezizonke, he did not do that because he looked at the source of the advice. It sounds good, but does the intention yakho? The intention is not for me to just eat and be full. The intention yakho Sathana is that I disobey God. Amen. So zikhona izinto that may sound good advice, really wise advice that will sort us for good. But you have to check uba le advice isuka kubani. Izayithini relationship yakho noThixo. Amen. Kuthiwa naye siyawazi uba uyakholwa kodwa ngeke esi sifo thina kukhona umthandazi opowerful kakhulu omhlaba uyalingana. Lento le iyawuthi phela iveki ube sewuright. Amen. Now you are pressured uba dingayi kodwa I'm not going to lose my faith ndizawulungisa nje le into. Once ndibe right ndizawuqhubeka noconstitute kanti disobedience. It shows that you do not trust the God you believe in. Amen. Kanti uThixo mhlawumbe uvumele lento for that moment so that you get to a point where you really seek him for his solution. And faithful as he is, he will surely come through. It may not be right now. And uchilo ke uJJ ukuba you know eyona nto ibanzima sometimes ufuna ba lento it's not that much, but the fact that it's dragging ikutheza amandla uba ngayazama wenze kuthiwa intoni le side hustle. You hustle and beside hustle yakho ayikho i1 zide zintathu zide ziyi4 but uthi sewuzenza zonke side hustles akukho nto ihlanganayo and uyazama lento kuhamba ixesha nabantu bayathi ba hey wakunina le business yakho ide akuthe kubonakala lento ingakukhathalisa yona ngobuyona. There's nothing to it, but nesi voices mane sithi ba hey uyazama mntaka mami you know xa bese bethinta nomama wakho inhliziyo usuzivu unyembeza ngiphiphiza
bayandisizela abantu kanti lo Thixo ndimkhosa ingakanalo sizi njengabo abantu ndibavayo. Kanti God knows what he is shaping in your life. Uyazi uba yintoni afuna uyikhupha apha kuwe. And besitsho last Sunday sithi when he has tested me, I will come out as what? As pure. As, huh? It was Tuesday. Yeah. Oh, sorry, Basala. Besitsho Tuesday, not Sunday. Amen. So, uba uThixo khona lento ayihluzayo apha kuwe. You know, he's sanctifying you, purifying you, so that he will gain the praise and honor through your life at the end of the day. Amen. So we have to allow that process, painful as it may be at times. But we know by his refining us, sanctifying us, and he will gain the praise. It's not us. We may get the crumbs again, but praise is not for us, it's for him. Hallelujah. Amen. So let's quickly go. Sifunde John chapter 16, verse 1. Xa sifundisana kanje, it is so that later uJeje besithi ke yena kangiba ngiyakhumbula manje sithi dudu. Man comment yamna ngithi dudu in advance. Ukuba when you are told now, you are being prepared, you are being empowered for the future. Ukwenzela uba lento noba ingekafiki ke kuwe, xa ifika ukhumbule uba yayikhe yachiwo lento. And at least unga refer back and remember uba oh kwakuthiwe xa ufika into enje mandenze kanje. Kukhona ke English phrase echuwoyo ethi to be forewarned is to be forearmed. To be forewarned. Ukulumnyukiswa ahead of time is to be empowered. That's what it means. Uxhotyiswa ngoku for the future yento ongayaziyo. But we know uba one day it will come. So that when it comes, you are already armed. You are prepared. You will take up your tools and arms and fight it. Because you've been told ahead of time. And that's what John is saying here. uYesu ethetha nabafundi bakhe. Wakhona ebaxelela uba look nina nisaza usokola. Yeah. Zangabe fihlela uthi nina nisaza usokola. But ke ndinixelela izinto ndinixelela zona so that xa kusokufikela ixesha lokusokola ningathi uphi uyivumela kanjani lento, so that you face it and you go through it usazi uThixo now even in that pain. Amen. Ngoba waxelela ngaphambili, so he knew about it and uyayazi and nguye oyivumeleyo. Ngoba uba kudala yazile ebengayenza iplan ayisuse or akuhambise ngenye indlela. But the fact that uyivumele, it means unesizathu, which is good for you. Amen. Hallelujah. So sizawudlulisa intweni ke andithi kudla ngocuza lesintweni ezinzima njalo siyanqoba kumnandi icula base sifika uyakhala umuntu kanti Thixo thina sakwenzani uphi ezifu Thixo kekho ngoba uthembisile uthi I will be with you till the end of the age. Amen. Till the end of time I will be with you. I'll never leave nor forsake you. There is no moment where God is not on your side. Amen. Even in the pain, He's there. Amen. Amen. So ufuneka ube nalo ngqondo yokwazi ba hayi ndiyadlula kuyo ne promotions ziyafika but ziyandidlula mna, but He is besides me. He sees it all. Amen. Hallelujah. Ngoba kukhona into ayakhayo apha kuwe. Hallelujah. Let's read John 16 verse 1. Samfunda ku New King James. Nifuna sike sive as versions. New John 16 verse 1. New King James. New King James version uyibeka kanjani? Verse 1. Yeah. These things
I have spoken to you that you should not be made to stumble. uyesu uthi kubafundi bakhe, nina you will suffer, people will hate you. Uthi these things I've told you so that you will not be made to stumble. Nigqwedise. Nithi nikholwa but ukholo kwenu kungabonakali kakuhle because you are made to stumble by the pressures that are coming towards you. Amen. Bendifuna ke la phrase it is so that you will not be made to stumble. Ningamane niqhubeka in your walk, in your journey with Christ. Nimane nisiwiswa zezi zinto nikwazi ukuwalk consistently. Amen. Amen. Even though zifika. Uthi ke I've told you these things so that you will not be made to stumble. U-NLT uyibeka kanje ke yena. Amen. Amen. Yisho ku-NLT verse 1. Yes. NLT verse Yes. 1. I have told you these things so that you won't abandon your faith. So that you do not do what? Abandon your faith. Yeah. Uthiwa ndinixelela ezinto uba nina you are going to struggle, you are going to suffer, you're going to be hated. There's a lot that you're going to go through. But I'm telling you these things so that in the end, when you have gone through them, you would still have your faith intact. Anizufika kwi point where you begin to question uba is God even there? Amen. Amen. Andithi abantu bayafikelela kwezo point uba yeke yokubuza but umuntu adathi akekho kwalothixo. Xa kusokufika o-auntie nomalume esithi mntakabhuti okuhlupheka kungaka ufundile into yakho yongafumana umsebenzi ayiyo masiyeni ngapha ube lula for you to follow them. Why? Because ufikele kwi point apho uthi ngenxa ye pressures uthi lo Thixo ungathi kanti ndaqhathwa. It's just i-religion nje bubulumko babantu bathi khona uThixo engena. And there are voices abanye bavele bathi awusithi ukhona uThixo othembekileyo bakuhleke. Athi we ba brainwashing. Ayikho kwalonto. Amen. Amen. Yeah, so that you are not shaken by pressures. Ubonise ukukhula ebungcweleni, ubonise utshintsho in your walk of salvation by being able to handle pressures that will come. Amen. And they come in many forms. But umzekelo esiujongayo in this particular case is that of Job. Amen. Amen. Hallelujah. Let's quickly go okay. Same John chapter 16 verse 4. NIV naye. Verse 4. Yes. I have told you this so that when their time comes, you will remember that I warned you about them. I did not tell you this from the beginning because I was with you. Yes. Uthi kuYesu bakhona kubafundi bakhe. Denzelwa nize nikhumbule xa sesifike ezo zinto that I warned you. Amen. Amen. Yeah. Kuba ngcono noxa ukakhe kwathethwa ukuthi hayi into enje abantu abaninzi bayadlula kuyo. Ngoba sometimes ezinye izinto ezinzima odlula kuzo ngenxa yoba buhlungu bazo ucinga uba nguwe wedwa owakhe wa experience lento. You know? Kanti xa khona umuntu uxelele kuse-L uzawazi hayi yayikhe yamentionwa le, this is nothing new. Other people have gone through it bakwazi ukudlula kuyo bemthemba uThixo. Amen. Nike nive bazalwane uba udlule entweni xa ume apha phambili kwandazi usithi uba ke bazalwane ndadlula kulena kwenzeka lena xa ndandingaka thina sihleli phansi side siyachiphisa uba yeyi yabuhlungu into eyenzeka. Nawe xa usijonga uziva nawe ubona uba yeyi lento lena akho mntu wakhe wadlula kule nto. Xa bereacta kanje kube khona omnye uzobalise yakhe uthi xa usoyimamela uyasibuza uba yinto le bendiyikhalela kulaa nto ngoba yikho le nto bendiyikhalela. Amen. Amen. Hallelujah. So sometimes when you go through things, you may really think, oh,
kuwe wedwa. Yeah. But we are taught ukuba no, cool, ube strong. Noba ke ungowokuqala as far as you know, but yima isibindi unganyakaziswa. Hallelujah. So uYesu wayixela abafundi bakhe ukuba these things will happen even nakuthi bazalwane. You know, terrible things will happen to you. Ulikholwa eli faithful, ukhupha isishumi, uyanikela, abantu ecaweni nje kuthiwa akekho ofana naye. La mzalwane ukwandazi mthanda kabi uThixo njengoba usitsho babatsho zonke izinto ezinhle. Unconywe nawe uyazazi bayi yonke into nje ndiyenza kakuhle, then wehlelwe zezinto. Uyasibuza bakanti isebenza kanjani lento kaThixo? Yeah, it doesn't make sense. It doesn't make sense. And again, zesimfundiso zoba uThixo abe ngathi uyi-casino of sort. Uba ndenze lena, God is bound ukuba andini. No. God is God all by himself. Uyo decide uba ufuna ukwenzani. So awuzumbribe ngobulungisa bakho, because ubulungisa bakho anyway stinks before him. If usa into kuThixo ngengqondo yokuba ndibone ke Thixo uba ndinjani, how good I am, lonto is nothing. But if you recognize uba Thixo ndizisa lento and I give glory and credit to you because of what you did first in my life, ngoYesu. That is the attitude. Amen. So unintsi lwethu ke because fundiswe kakubi sicinga uba hayi because ndenze lena nalena nalena and lead satellite then izinto zonke zizawuhamba kakuhle, you know, haya ako uThixo avule nje umnyango ingene le ikuvathele. Amen. Even in that situation fanele wazi ba uThixo is good all the time. Njengoba sidla ngokuthi all the time God is good. Xa sesifika izimo asatsho ngoba is good. Uba utsho ezinyembezini uba Lord you are good ngokukhalayo. Amen. Uxakeke uba lena ikufanele izawuphuma but uphimisa uba you remain good even in my situation. Amen. And this is what Job did. We have to learn to get to that point. But xa sifika izinto singafuni i-shortcut, indlela elula. Amen. But ukuhlala in that trouble simdumise uThixo, simnika imbeko yakhe as God. Amen. Hallelujah. Amen. Let's read verse 33 kwakhona naye. John 16. Verse 33. Yeah. I have told you these John things. 16. Yeah. John Verse 16 verse 33. Yes. I have told you these things so that in me you may have peace. I have told you these things so that in me, as Jesus, you may have what? Peace. That storms noba zifikile, but you still peaceful in the midst of your storm. Ndikhumbula uYesu elwandle abafundi bepanic. Istorm sifikile nansi inqanawa ingathi izawude yophuka ibalahlele elwandle yena uzilalele. Amen. Uthi ke uYesu ndinixelele lezinto ahead of time so that you are empowered to stand them when they come. So that you will have peace and not have mental case issues when they come. So that you do not fall apart because you have taken my words. And these storms, when they come, you will not be shaken because you have taken my words. You have become wise. Njengoyesu watsho ukuba ububani uthatha amazwi endimxelela wona and put them into practice. Ufana nendoda esisilumbu. It's like a wise man who builds upon a rock. And when storms come and when strong winds come, they are not shaken. Amen. Hallelujah. Read again. In this world you will have trouble, but take heart. In this world you may have trouble. In this world, read it again. In this world you will have trouble. In this world you will. Because this is a world of trouble.
ngoba kwangena isono. Nimvile mose uSathana ebuzwa xa sefikile ezulwini uba usuka phi iSathana uthi ngisuka emhlabeni ekutyutyeni. He was moving around. Amen. Because he wants to wreak havoc. So sisemhlabeni of trouble. Now umzalwane, because sisemhlabeni of troubles, you will have your fair share of trouble. When that fair share of trouble comes, you need to be empowered with this knowledge. Amen. You need to have a capacity ngoba ulunyukisiwe ahead of time zizakwenzeka izinto. So you need to have built capacity ngenxa yelizwi likaThixo uba noba ziyafika ilizwi likaThixo lindibonishile uba zawufika izinto I should not be shaken. Ndiyazi uThixo nami. Noba I don't feel like uThixo nami, but I know ukuba he is with me. And sometimes ecaweni akuhlakelela ukuthandaza uva kamnandi ubone uba hayi kulapha abantu bathi hayi ube khona. Abanye bazawuthi ukhona. Ngesuthi bathi usethe. Uthe. You know? And sometimes it's just pure emotions. Uva i-keyboard umfana obedlala i-keyboard ubetsho kamnandi. Wacinga uba nguThixo kanti it was pure emotion. Itsho sekungekho keyboard. Ukwazi ukuba uThixo ukhona even in that terrible situation you are in. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah. Ukwazi umthemba, ukwazi ukumhlonipha umnika imbeko as God even in your situation. Hallelujah. Amen. That's displaying ukuba you know you have grown in sanctification. The fact that you can handle pressures which come in many forms. Hallelujah. But these pressures, when they come, abanye, they look around and think about, there's no hope in this world. I think I'll have peace. I'll be better off. And they'll share long sharp. Amen. Omnye posa on incoming traffic. And it says that's a story. Yeah, because they were not empowered by the wisdom of God's word. Ukwazi uba sisemhlabeni wenhluphe. And it does not matter how good, and it kudla ngoba khona into ezithi why do bad things happen to good people. Zonke phrases uba you will be so good. Don't be deceived and think because you have been doing so good, izinto will go smoothly. In fact, aba benza kakubi babinyani, the most evil, but they are cruising nicely. Boy. Because they seem to be succeeding, izinto zibahambela kakuhle, yet thina esenza kakuhle izinto seem to be getting worse and worse. Don't be deceived, don't be fooled, stand your ground. Amen. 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 Because uSatan uzawuzisa ezo pressures, you know, insinuating over lento yenzayo ayikho. Ayikho. Awubazi kwa aba bakufundisayo njengoba bona behamba ngemoto ezinhle uba benza kanjani. Kwazi bani uba nabo behind closed doors banezinye indlela. Zonke ezi zinto zifike engqondweni yakho. Zi-mental pressures. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nitheni bazalwana ngathi ukhona. Hayibo, sisaqala nje. Ingenzeka lonto. Uhleli nje somsom. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Now, UJJ says we will quickly go over these points, the categories, their pressures. Amen. Amen. And then look at the life of Job and learn from it. Amen. Amen. Let's quickly go 7 categories of pressure. Number 1 is physical pressure, and these points are extracted, most of them, from the story of Job. Physical pressure. And njengoba uJJ bethethe ngehomework,
andithi homework niyikhumbula uba wayithe fanele sithini ndizawunincedisa ke uba senze homework sonke. Hallelujah. Amen. So physical pressures, and as the pressures uyobi sizibona in what form? The physical pressure boils, yes, amathumbu. Umadosini ukhe washo uba hayi ndiyazi pain yethumbu. Uthi angasixelela ipain yezinyo. Sonke nami ndinganixelela ngepain kuthiwa yintoni le ndandinayo yasenyaweni. Yes, I had what is it called? Sometimes or clothing on my ankle. Hey, bazalwane. Anikhalele bawakuvuka bathi vuka ngoba yo. Fanele uthathe ixesha. You know. Futhi yanceda kwale uba noko ivoice ikhithi ukunyuka. Anganixelela ngubani ngo inhle nozozo? Yeah. I think uzozo wayesemncinci kakhulu mhlawumbe. Yeah. So sonke we have experiences of pain in our physical bodies. Amen. Le indoda yayinamathumba umzimba wonke. The whole body full of boils. And if you read that book, you uyabona uba I think ezi zinto zazimbi wayesehlala ngaphandle kwendlu ixesha elininzi. Njengoba ehleli ngaphandle kwendlu, and imagine andithi niyakhumbula i-background yakhe uba lo mntu was the richest man in the land. But ngoku izinto sezivele zaphequka. I'm sure abanye bathi we mjonge usukile pha phezulu lapha ezantsi nathi ngoku, and the people will say uthi bekade hambe lapha noba ubungakhange uthakale uthi hayi ngoku lapha nathi. Amen. So uhleli nesi silonda kuthiwa izinja ziyamkhotha. If you read uba as a human being, how low can you fall? Uba ubusisityebi uhamba ngeziphezulu ngoku lapha ezantsi. Abantu benza amahlaya ngawo, abantwana benza ijoke xa bedlala igames, andithi bayabona uhleli pha phandle mane besenza amajoke futhi ke abantwana bafihle nokufihla. Ndikanimjongela that. Ulo behamba ngala Mercedes Benz kuthiwa i-expensive nazo zonke. Nguye nje masengasabonakali ngoba yaphela imali. Now the emotion you may be going through, not only mentally but physically, you are going through this pain. And abantu benza jokes udukhothwa nazizinja. But awusiva ukucinga kukaYobi in this experience, yambona uba yena he did not lose his faith in the process. Njengoba ekhothwa zizinja nabantwana bedlala ama-jokes ngaye, ebonwa ngumuntu eyinhlekisa ukuba oh, even the mighty has fallen. What is going through his mind is not mental issues. He does not even blame God. Of course, you're confused, ubuza imibuzo. Ufika nabangani bazothi hayi wonile wena uyazazi bakonanga. Ngoba istory andithi kuthiwa he was so devoted to God to a point yoba wayedla ngokwenza sacrifices even for his children. Abadala abanemizi yabo. Because he thought in whatever they are doing, they may have cursed God. Amen? Amen. So as you see uba this person is devoted into yoba nemali, I'm affecting be focus my imali. So physical pressure, but kulo physical pressure he did not give in. Kuthiwa ke nathi noba sewugula kanjani, rather let ukugula kwakho ukuba ngaba ke kuza akukho luncedo olu within indlela zikaThixo. Usithi Nkosi, ukuba ngaba I have to die, so be it. Amen. Amen. Hallelujah. Omnye ngathi yo, that's too extreme. That's too extreme.
uThixo bazalwane will reward us for our faith. Amen. We will be rewarded for our faith. Ungenzi into oyaziyo ba but God andibonisa ukukholwa nokumthemba uThixo ngalento. Amen. You are tempted and you may think uba hayi kwakukhona umthandazeli pha elalini ingathi wayekhe wayinceda lento. But when you are going there, all you are saying even kulamthandazeli uba lento yakho yiyo namandla kunalo Thixo ndithi ndiyamkhonza. Amen. Yeva bazalwane, andana bukhona umbuzo kule ndawo. Akho mbuzo. Yeah, uba into ecacileyo uba le uThixo does not approve of. Ungayenzi because of the pain you are feeling. Amen. Amen. Yeah. Uyahleka uthi ingathi ufuna ucomment. Une comment? Yes, sis. Uciniza kulento ubaba athetha nayo yamazinyo. Yes. Khona kwabantu basekhaya khona wathi hayi mhlawumbe ufuneka wenze imbeleko okanye uxhelwe noba yinkukhu singengcezi. So if okanye kwakuthiwa ndingumuntu nje okanye okhelesi ongazuyimamela mhlawumbe nami ngeke ndazenza ezonto ndivume mhlawumbe bandenzele umcimbi. So labacela bano lamazinyo afuna ukukhutshwa. Akunanto yemcimbi azinto yeancestors akulizinyo qala ufuna ukukhutshwa elinesgonqo. Yes. Uyabona? And ingxaki inye uba those voices, if you are not mature, if you are not sanctified, that voice will become so powerful lisenziwa yile pain uyivayo uba hey maybe banganyanisa. Amen. Yeah, because ipain yacho xa bese besitsho suggestions bona ba hey zange bebuhlungu kanje into ngenze babanyanisile abantu. Amen. Naku ke ngonazinyo wayenza imbeleko no. Hallelujah. Nabazenzileyo imbeleko basaphathwa ngamazinyo ngoba xa usidla amasweet nama chocolate lizawubola izinyo libe buhlungu. Amen. Amen. Physical pressure, emotional pressure, ASB. Sikhumbula mos. Yes. Yeah. Where you go through the motions of your suffering like uJob went through. So xa uyifunda uyeva intetho uba lo muntu is under immense pressure because ujikelwa nangabangani. Nonkosikazi wakhe uthi kanti wena uzobambelela kulo Thixo wakho kude kube nini. Yeva lo ungena amathumba naye upressurized u-add more pressure uthi shiya lo Thixo vele umthuki ufe kube kanye. Kutheni ndingavele ndife ndingamthukanga uThixo? Why do I have to start by insulting God? Uyabona ba iplan kaSatan is not so much about what this person is going through. At the end uba wena thuka lo Thixo nibe zii-enemies. Amen. Wasetyenziswa umama, niyamkhumbula omnye umama wasetyenziswayo eqaleni kwendalo. Yeah, wasisipressure uba hayi yiza le nto inhle lena futhi izawusinika le wisdom usathi bethetha ngayo masihle. So upressure rakekazi uthi let's try other options. Uthi uJob kungcono ndiyokhothwa zizinja pha ngaphandle because I know my Redeemer lives. Ndiawe uba ndidlula kulento but umhlawuleli wami utheni yaphila. I know he is with me. So wanyamezela that ridicule from young kids besenza amahlaya kwi-games zabo ekhothwa zizinja ne-friends zisithi wena vuma ikhona lento wrong uyenzileyo. You know, nike nive bazalana uba i-discourage kanjani. Of course xa ungakhulanga into yoba wenze into kakuhle abantu bave bathi wena wenze into wrong. And it when you try to uphold this good living, wenza yonke into kakuhle, especially xa singabantwana. When we ask ba awebi because awufuna ukuphila kakuhle,
ekhaya bathi sibanibani nguwe ubugqibele uvula le ndawo ulahleke u100 uphi ba react abantu bayayazi nalento ndiyithethayo oh yeah lonto xa ungekho mature can really discourage you big time uba hayibo ndizama kangaka bavele batsho the exact opposite amen iyenzeka nalapha kuthi xa senze izinto ezinhle and then think uba hayi because we are doing good things all that will come our way will be good reviews good comments that uba akasalunganga utata usibanibani amen ungayifumani lonto that can discourage you you should not because lento awuyenzeli bantu yenzela uThixo amen it is between you and God so don't want to this feedback positive babantu bathini bathetha kakuhle okanye bathetha kakubi because likelihood is that bazawuthetha kakubi ngoku wenza kakuhle what are you going to do are you going to be discouraged you're not supposed to amen so emotional pressure esibini esithathu class social pressure amen yeah kuthiwa hey sasiphume nawe evarsity awukaqashwa nangoku yeah uyababona abanye sebe uyaphi Mpembe uzohamba ngemoto yeah apho ke sewuthi uyaxoka nawe because you have this pressure inside uba hayi and uye edolophini but uzawuthi kuye hayi andiyidolophini ndiyapha kwamakhelwane ndiyapha because unenhloni there's this battle inside you there's this shame you are feeling ukuba kanti mina Thixo landitheni aba bangakholwayo naba sebehamba ngeminyunyuvu kukhona umuntu endimaziyo in a setting zangayo babulisa abantu abaziyo that she used to be very close to ngoba uzijonga xa ebajonga bona uthi aba bantu uThixo basikelele mina ndisikelelwanga kuba engenamoto kuba ungekho nto tangible ucinga uba akasikelelwanga nguThixo amen as if insikelelo uba ube nendlu enkulu nemoto amen andithi imoto ukuba ngaba uyaqualify ebhankini ungayithenga imoto ube nomnyunyuvu does it necessarily mean insikelelo okanye usetyaleni but that's how we think ukuba kuba uhamba ngale moto then yonke into uThixo ukusikelele amen yeah so lo mzalwane zezi pressures ke sithetha ngazo social pressures uba sekunzima neyobulisa umuntu omaziyo that you love because you look at them and you look at yourself ubona ba hayi mina andikho kula level ndisephansi kakhulu amen yeah which is a bad attitude because uthi wena umuntu une value kuphela xa enezinto ezimaterial otherwise akana value xa ngenanto which is the thinking of heathens unrepented people sinful people abakucategorize bakubeke because of the things you have material amen yindlela yokucinga insult kuThixo leyo yoba uyawuzijongela phansi because awunanto iphathekayo and umuntu onezinto eziphathekayo upha phezulu usikelelo even sinners kuwe kuthi ukuthi noba akakholwa kuThixo as long as enezinto unevele what a twisted way of thinking which is indlela ngathi siyasicinga ngayo sometimes you know yeah kanti bekufanele uzazi nje uba you know I'm created in the image and the likeness of God that's who you are i-value yakho is not derived by into enxilileyo nento nayo i-value yakho derives completely from God amen it starts there nokuthi xa utreat abantu ba-treata from that basis nothing more amen and then umtreate ngconwanyana ke ngoku owenza intando kaThixo iyavakala bazalwane yeah
Physical pressure, emotional pressure, these are pressures we go through. Social pressure. Amen. Qonda uba kuba ndingugqirha, I need to drive this car. I can't be driving iPolo ndingugqirha. Social pressures. Ukuba njengoba ndiyi-engineer, I can't be seen driving i-Grand i10. Yintoni yona leyo? Social pressures. Kanti bekufanele uba ube noxolo sazi ngoba lo umlandelayo wathi namandla oba angaba sisityebi, wachuza uba yena uzawulala entabeni, angabi nayo neflat le eyi-1, angarenti nokurenta. Amen. Enawo amandla, he could have become the richest pastor eGalilee uYesu, because wayengavela sabize noba zifish eziyi-1,000,000 uba mazizise eza coins ahamba ayothenga, but he did not. Amen. Wena ulandela abani ke waba nepressure engaka yokuba you need to dress a certain way. Noba uyibona i-item yakwaPepa uba le ngathi it's durable, ndingayinxiba futhi it's reasonable for what I have. Uyabona okay. Ngaba yintoni abantu endikhonza nabo bathenga ko-Truworths, bane-accounts kobani Woolworths okanye zeziphathesi oZara, YDE. Uyabona? And these are battles abantu go through internally. You know? Yeah. Uba azive inferior ngenxa yento ayinxibileyo uba hayi esidambu kunini bandibona ndisinxibile ngeke mandide ndisitshintshe. Bawuhlala uzawuthiwa unethemba kumama uZivi ayithandayo ukuthi waqhamuka. Yeah. Ngoba uhlala uqhamuka nale item sewuyaziwa. So unalo pressure yoba ngoku mawugcwalise iwardrobe ngezinto that you do not need. Kanti esi sahleli se-strong, it's still in good shape, but because of these pressures you are giving in to them. You're supposed to live a life of freedom and peace. Uthi uYesu ndiniqalele lezi zinto so that in me you may have peace. Yes. Wonders. Yes, Baba. And now I want to tell you, it's actually enough to get level yemoto, but maybe nice feeling and bush. Yeah. Yes, so kulento baba yokuhandlisha pressure. Ikhonto kokuba mhlawumbi ibe ndim nje ofila pressurized yabo kuba mhlawumbi kube kumele bakunjena kanje but kabikho njalo. Ibe khonto kuba babe khona abantu bazokungqala babuze ba yey umzekelo let's say ke kule level kuyo mina emsebenzini. Yes. I mean ndikilanje yami apha kunabantu ababhizi betsala imiqala yabo bafuna ujonga njantoni. Yeah. Kunabantu abazokhomenta ngenhloko yakho into ba inhloko yenza inupeyini yabo. Yeah. So ndiyacinga ba nakule level yemoto umuntu uzokungqala into ba why you drive i10 uyi-engineer. Yeah. Yabo so how do I do that? Baphendula kanjani abantu abanje? Yes. Ke mna ndiye nkoma ingasi umuntu nje ndimlungise kancinci sentsho. So andazi noba ndingongo naxa sendibona ngathi ndinikezele impendulo ikhangelayo ungenathi. So andazi noba ndenze indlela right or what? Hayi, impendulo lapha kuwo uba lento uthi ungenaphi. Bayangena because basebenza nawo. Bona bacinga ngalendlela, and unfortunately that's the way it is in the world. Uba they will judge you on these petty things at times. But uYesu wakwabuza abafundi bakhe uthi bathi abantu ndingubani. Batsho bathi hayi abantu bathi ungulo unguJeremiah ungusibanibani ungomnye wabaprofeti. uYesu wayiva le bayitshoyo uthi nina nithi ndingubani. Amen. Waphendula kuPetros uba ungumesaya unyana kaThixo. What? Wena spot on. So into ebalulekileyo uba zazi lanto yokuba abantu bandibona kanjani, what do they think of me, it needs to really get out of you. Uba mna ndiyazazi ndingusibanibani, these are the things I've gone through, my situation at this point is this because God allows it, but it may change.
andizukompyuta because nalo andimazi uba lo ajonga le plate yakho kungenzeka uba uno boyfriend oligitsa oyazi lo ngoku uzama ukuphila to a certain step okanye kuthiwa yiphi le term ithanda kakhulu ngosisi uyabhejwa yeah kukhona uqathawana wo boyfriend omane emnika imali ngoba naye lo qathawana ecenge into apha so yi prostitute eglamorized le ivile lo yi prostitute ethile ulala nalo mfana kwenze bafumana imali. It's prostitution and it's normalized. Kuthiwa mawo xa ungumfana no better igama eli-irritator nje kalona. Yeah, but for darkened minds this is normal. So yazi uJJ uke watsho ngenye imini uba sibone how highly elevated you have been as a child of God. Ubukhulu kwezinto. Why do you get so frustrated by indlela zobumnyama? If you do understand uba ukhutshwe eludakeni olunjalo. Amen? Yeah. Uba uThixo omkhonzayo uyayibona le nto enjalo. Izayona and be free. Ungabe nazo you want to say? Yeah, just to add like Jebethethe nje ivesi ebuya iphindelela, and I think I even posted in my status yesterday that thing over you mustn't be fussy about what you're eating. So I think the best way to tell them would I eat for energy, not necessarily to enjoy or I must eat for food, because that's who I am. I don't fuss about what I'm eating and all those things because I know how valuable I am. Like lento icho ivesi la uyabona ba imfundiso kwaleyo ba ngikhumbula le bese befundiswa masola ngakho like this advocate that I was at when you eating for energy. Yeah. Look, because what is food seriously, for? life is not about what you eat or all those things. Yeah. What is food for? It's for energy, to be honest with you. That's what it is. But we have made it fancy to uba sitesne categories uba mna udla wabani wena komuchachos intoni yona machachos. There are these levels and igcwele pha kweza tertiary institutions yeah uba ngowe niyothenga ikona pha ekoneni you feel inferior ngoku Ikota. Yes, you feel inferior because you are supposed to kukhona ngiyakhumbula ngoba khona ivideo ndayibona abakhona lo ufake ipapa kwinantsika yase KFC. You know, those are pressures ezikhona ebantwini when you are supposed to be free, because whereas uthanda ipapa ngoba ipapa izakwenza ube strong and go for the whole day. Mhlamba unako nokudla uzawudla late. Why should you be bothered then? You know, but ilapha uba ingqondo zethu ezazikaguqulu. And it's unfortunate about that even we believers are still like iyabonisa ukuba asikakhona i-sanctification process ayikenzeki. Amen. You live according to your means, within your means. Uthi Petros Lord Tina, if we have something to eat and to cover all our bodies, we'll be content with that. Amen. Yeah. If unayo indlela ke njengoba sibona uMC wethu, of course, you know, but makungabi into ebonakala uba I need to get that one. You know, that dress, I have to, you know, it's a yeah, makungabi into makuthi andingakwazi uthenga at least no Thixo undiphile imali and akhonto isisidingo kawe I know of so ndingayithenga. Amen. But ungabonakali ukuba I need to get that one. You make whatever means now change it bring a video yakhe by hit my camera. You are fixated to getting this thing. Amen.
So we ought to be free. Singabi pressured bazalwane. And we will be displaying sanctification by doing that. That you are not pressured at all. You live life knowing who you are in Christ. Amen. Uba i-value yakho, it does not matter how some may undermine you, but you are not undermined. Because ingxaki ilapha yoba wena xa umuntu ekujonga ekugauge ekubeka nawe uzithatha uzozibeka. That is the problem. Because they could say whatever and see you in whatever into it boils down. Uba wena uzibona kanjani. Amen. Amen. Unathi uYesu zanga besilwa uba yo bandithatha kanjani bandihlisa kangaka bathi ndingumprofeti bayandazi bantu ngunyana kaThixo uyazazi bantu ngunyana kaThixo. Amen. And kwa uSathane ngolowawe wathi ubunguye unyana kaThixo yenza le. Wathi uYesu andizoyenza. Because he could have easily been pressured into ba enze le miracle. Afole ku trap yokudisobey uThixo. Wathi ndinawo amandla yenza ndiyazazi bangubani. I'm not going to try and prove it to you. Hallelujah. Amen. So we have to allow God to really help us to grow into that level. Yeah. Amen. Yeah. That you know who you are, you know your value. Hallelujah. Because abantu belizwe behave that way because they are darkened in their minds. It's expected of them to behave that way until the light of God through Christ comes. Amen. Yeah. It's unfortunate uba nasezicaweni lento yesi status ne levels uba ingene ne cliques uba si groups zi friends within the church because we level ethile socially, which is just a satanic thing. Ngoba befana sihlangana kungabikho umuntu ozawuzibona uba mna ndikule level. When we come to church, into esihlanganisa is that we are made children of God. Amen. In Christ, and it ends there. Amen. Amen. When ophiwe kakhulu, you become a help to those who are in need. When are in need, you don't look down at yourself because you don't have. Amen. Amen. And you celebrate the successes of others because value yakho ayizi, you don't feel complete because unezinto ezmaterial. You feel complete ungenazo because in Christ you are complete. Amen. And then it becomes easy ukuba ucelebrate nabo uThixo abonileyo bafanele babe nazo ezo zinto. Amen. Uba sitshintshwe through the renewing of our mind. Transformation yenzeke, change yenzeke ezimpilweni zethu. Bese siyile ku social pressure. And then esine psychological or mental pressure. And khona abantu ekufuneka balale ngoba basela amapilisi. Angeke akwazi ukulala because ingxaki zomhlaba zimile. Zilapha. Uyacinga uba le yanto izayikhupha kanjani amatyala alapha. Amen. Yeah. Umuntu akasakwazi ukulala. Kanti Christ njengoba betshilo uba ndimxelela izinto so that you may have peace in me. You go to sleep usazi ba hey zikhona ezincane sendistrugglisha kwa ubhatala ngoku i-school fees kwa i-rates esibhatala uyastrugglisha but you acknowledge uba zikhona and you are not careless but you do not stress about them. You trust uba uThixo ngobulumko namandla akhe he will make a way as he always does. Amen. Amen. And he makes a way where there is no way. He makes springs in the desert. A desert apho ungena themba lobuyofumana amanzi, he creates and makes springs. So uphile uyolala ebhedini ngongathi awunazo ingxaki zikhona ingxaki zemali. Ube joyful ngoku i-placement yomsebenzi nazo zonke izinto kufanele zenzeke zingenzekiyo ube joyful by Thixo nale i-situation uyayazi and you know best and you have your best interest in your heart for me. Amen. Hallelujah. Because he cares. And uchilo ujejoba, what is so important for God
is our sanctification and holiness more than these things. Amen. Uthixo into yoba ngoku ubukhe awabinamet kuye is not that important. It is important to you. It is important to other people, but kuye it's not that important because if unazo impahla unayo nebhedi sewusikelele kakhulu. Ulala ebhedini uyesu wayelala entabeni engenamandla. Udlile ekseni, wadla emini, wadla nasemalanga 3 meals zonke. Kube khona lo zawukhala uba izinacks azikho, ufuna izinacks in between. You know zonke izinto ilizwe elo. We keep adding when life is just about you being energized. And niyakhumbula uDaniel nabangane bakhe basiwa kwa-king wathi hayi sizamenzela best food, king's delicacies, into edliwa ngukumkani. Bathi uDaniel no, asizozingcolisa ngalento edliwayo apha, thina siphe i-veg ne-fruit kuphela. Kuthiwa hayi khona now ndibulalisa because nizawuba weak nibe sickly. Uthi uDaniel, put us to a test for a few days. So sometimes uzawudlala palitshi yakho nala sweet water, but xa sesikujonga bade bazokubamba neskin esi uba uthambisa ntoni ntombi. Uthi hayi ndithambisa ivaseline, but hayi siqoka. Tell us the truth. Ngoba uThixo lamandla uyakwazi ukunika impilo. Amen? Amen. You don't have to go and follow all the ways of the world. Ujonga nalapha ku social media uba lo sisi uneskin engathi uhlamba ngantoni, siyaglow, siyaglow. Yeah. So nizulana nazo zonke izinto ze-makeup nizama uzenza bahle. Ezinye zazo zinitshise kwesi skin lesi sihle because nifuna ulandela because wonke umuntu eyilandela. Amen. So God is able that in the little you have, He will give you the necessary help. Amen. Amen. Yeah. Uthi nje ingqondo yakho mayitshintshe. Yeah. Hallelujah. Boneke abantu ngenxa yazo zonke izinto ba nokudla abandla ngokuthi ba sometimes we fast about a lot of things uba xa ulambile uba kukhona into edliwa ekuthi wayidliwe ekseni kukudla ukuya noba kusebusuku ama-2K ke angcono ngoba wona abulala abantu. Noba ungaliphi ixesha noba ungedina if ngama Weet-Bix uzawudla ama-Weet-Bix ayolala uhluthi nje. Amen. Why do we want to categorize bekuseni kudliwa kanje ukudla kwasemini kunje and then ebusuku bazoxela uba you need to have a full meal? It's good for your health. Says who? Yeah, kuthiwa full breakfast. Le full breakfast ongayiqhelanga wena ngokuncedwa nguThixo xa uzoqala uyidla ngole full breakfast waste nema ugcwele umoya imini le yonke. Ngitsho ngamabomu ugcwele umoya. You are bloated, awusekho happy. Kanti uThixo bekubeke kakuhle uba wena ekseni noba udlanga, it's okay. Uyawudla emini uyodla ebusuku. Omnye uyovatha phambi ngo-11 iplate engaka wena ukhuza uba intaba engaka. Kanti lo mntu uzawudla le nto imini le yonke abe right maneziselela amanzi nezinto ezilayo. So thina we have been lied to. Kufanele sifunde bazalwane because nalama prawns wadlayo akazo eda nto kuwo. Aka edinto ukuba fancy nje kuphela kuba kuthiwa awukawadla ama prawns naku madoseni uthi akahluthisi. Why uzoyoleqa ama prawns ke obungasuthi apha enantsikeni ekoneni kulamama uthengisa ichicken uza kunika i-quarter chicken cheap and uzohluthi and awuzukula. Kukhona uzawuxelela uba kukhona uzawuxelela uba hayibo such an untidy place. Uthini Lini?
bazalwane iyawusihambe ingapheli intshumayelo bemnandi fanele sonke size Tuesday sizogqibezela ezintshumayelo. Amen. So sithi psychological uba ingqondo liqinene ithi ngathi ungayisusi inhloko ngalendlela eqinene ngayo. It's pounding, ufuna amaphilisi ama-disprin amadosini because uxakwe zingxaki zomhlaba. When God is there, if you knew uba God is here, he knows the situation, he will make a way. And ndandisitsho ukuthi bazalwane some few weeks back uba it is so sad, it breaks my heart that when God proves himself so many times, but for some reason we continue to doubt him. Yeah. When these pressures come, we react in an ungodly way, showing, not displaying his sanctification level kufundiswa ngayo. Showing uba asikamthembi, we are not relying on God. We are still relying on our ways and our own strength. It's an insult to God. Amen. Uta uyesu waxa ehamba, his worry was that when I come back, will I find faith? Will I find faith in people when I come back? That was his worry. Abantu do not show faith in God they claim to serve and love. Amen. Masincede uThixo so that we grow. That even in these pressures, we're not pressured. Amen. They come this year, see joyful, kube mnandi kongathi izinto zonke zihamba kakuhle. Because whether they fall apart, uThixo lapha ecaleni kwakho, you have everything. Ngoba that same God ngulo othethe izinto ezingekhoyo as if they are there. He can change your situation like that. Themba yena. Ungazixakekisi ngibona uba usakwazi ulala. Khona ipilisi endide ndiyazazi eziyelo ezincinci. Hayi ezo zinzima kakhulu naye. Hayi ezo yabona uba ukho nozali uba ukazisebenzisa ezo. Fuma nanku umzalwane kuyofuna ezipilisi epharmacy. Ubeyazi abaza umthi qhu. Amen. Yeah. Awusakwazi ukulala ngenxa yengane. Ufuneka uqale yazazi? Ngicela zezenhloko nazisela ndalala. Lona nimnyaka nawo wayeka before. Utomase zenhloko sela zangaphi? Anusele yi1? Nasela 2. I think zazibhidisa because asendaweni ekhaya. Kodwa nje lezenhloko because nathola engiqanda afike la kuzo. Azisela. Ayona vele nozela ndalala. Uvuka ngosukuza. Yebo. Kanti usela A1 nje is enough to take you. Amen. Ufumanisa ba ngoku ungumzalwane uzayo waste nemali ngoba ngathi ziyabiza nezipilisi. Ziyabiza mama uSipho. Asibizi? So what are you saying about? And it's not for sleeping. What is it for one? What is it? Just abusing. Ukuthi kwamna ndandi abuser so. Uyakuzikuza ungacabanga ulale. Andithi kaloku kuba zilalisa upholisa inhloko le ingqondo iyaphuma. You know? And abantu really do go to these pharmacies and buy seriously expensive medication. Ngoba ingxaki zibongamela. And ayisizo nengxaki ngabo abazenza ingxaki. Amen. These pressures. Ukuba nike nive bazalwane eyinto ubona uba iyakustressa xa usayithetha nomnye. Asayithathe ibe light nawe xa sayithetha ngoba into nevindistressa kule nto. When you're getting another perspective, mostly godly perspective. You know, like sometimes xa uthetha no JJ, bayi JJ khona njengale. Andikho sure uba lena sizawuphuma kanjani kuyo. JJ asayina ayibeka apha idai. Ubalo. Apho akukenzeki into, just a word alone changes your perspective. Now ubuye esinondweni hayibo. Bekuthembise ndicinga ba ingxaki nje lento. Amen. Uthixo khona, you know? But abanye abantu do not seek for godly counsel. Bazawuthi hayi umfundisi waze nomfundisi efundi iBhayibheli. Bafuna yapha epharmacy and spend these thousands.
nezi medication ezibuye zibe ne side effects. You know, we've been so deceived. uThixo makasincede to really untangle ourselves from these things ngelizwi likaThixo. Amen. Amen. Unento ofuna uyithetha sisi? Andazi ke njengoba ixesha selihambe singekangena na kule verse. Andithethi ngawe sendithetha uba iyahambe masiqhube. Amen. No, baba, I think ngifuna nje i-confirmation or something. Yes. Ubana because mina disiqaphele nje bana lo muntu ke nyanje xa under pressure ndiyalibala njengoba ndikhe ndatsho kwenye Yes. right ba ndiyalibala imfundiso scriptures imizekelo yonke loo nto leyo. So ungatsho bana enye indlela mhlawumbe engandincedisa uba ikhona engizoyi-add engandincedisa ekuthini whenever mhlawumbe izanengxaki ukuba maybe ndithethe no-JJ or nawe or anyone or ikhona enye mhlawumbe into endingayenza for me to be able to handle ezi pressure okanye ndikwazi ukukhumbula ezi mfundiso and like everything. Look, I think first of all, ngoba ukuthetha nathi, let's say uJJ would nam ndikude during the week. Now, uyafumanisa uba wayile airtime bekufanele uba ufowunele abantu ujonga nento zemisebenzi ngokufuneka ufowunele nathi udla kule mali ingekhoyo. So, but unayo iBhayibhile efonini yakho or iBhayibhile endlini yakho. What I'm trying to say is you are supposed to meditate, think about ilizwi likaThixo nemfundiso ozifumeneyo. That is the main thing, so that ingqondo yakho le ingalabalabi. You know, because ingqondo yakho sesistressa and feel pressurized is because ingqondo is running 100 meters all over the place. You know, it is saying you are thinking all these things. Of course, ufonela uJJ if you have the means. Well, in this case, ngomthumela no SMS. Uba hey JJ anamani naku ndisengxakini, I need a word. But uJJ ubusy. Yes, I'll come to uJJ. Ufuna ukomenta kule ndisayithe time. Okay, ngena ke. Yeah, no, I need that thing is to pray. Pray about it, because when you pray, umoya ongcwele uyakwazi to reveal scripture for you. Esihambelana nalento ambayo. Adithi umoya ongcwele is there to remind us about the things esifundiswe ngazo. I understand you are under pressure. When I say you need to pray, I don't mean you need to close your eyes, find a space, whatever. Even inside your heart, you pray about it. Lord, Holy Spirit, help me. This is the challenge that I'm facing, and I feel pressure like I cannot really handle. Just remind me, what must I do right now? Because you cannot always think about hey, man phone, because sometimes you will phone and you won't even get through them. Yes, that's where I was going. So that's why it's important that you start with yourself, you converse with God. Lord, just help me. How must I face this? And sometimes even just to sit there and cry to God if you don't have anything to say, it does help, and you find a solution. Okay, that's one element. Of course, we are supposed men ought always to pray. Umthandazo akuyonto yokuphimisela, but to always have lento ayishoyo imamuzi kuba ngaphakathi uyathi Nkosi, I'm stressing now, I really need your help. Amen. And if it's continuing, you have umuntu that you can consult njengoba usitsho umfonela uba how do I deal with this. But uJJ or inkokheli will not always be there at that point. So it's important for you to take imfundiso yelizwi likaThixo and really meditate, think about izinto zikaThixo nelizwi lakhe. You know, ngoku nisebenzayo you're thinking about hey uyophi hlobo luni lo muntu lona. You're meditating, your thinking is around these biblical characters that can help you in your own time to deal with issues as I. Amen. So it's important that you really meditate on God's word. Unga meditating nge-reels nabantu abahlekisayo. But hey, Jesus. More if you don't run. Yabona umzana wethu nanke yahleka for a moment. Next moment say Carl, ayibo sewenze again.
ingxaki ibikhona uzama ukuyicima ngomurifi don't run. Asikunceda Lord. Think about real issues. Meditate about God's word. You know? Yeah. Of course, because Satan may really try to put you in a corner. Hence, you have abefundis to then guide you. Just about down, then you're fine. But it's important that you learn to meditate, to think about God's word. You can take the life of Joseph. You can take the life of Ubanom. You can take the life of Paul. But Paul, his commitment engaka kwezingaka wayenazo ezindala. uTimothy. Kusho ukuthi le nceku yayiligwala introvert ngokweterms zethu. But yakwazi ukuleader kwindawo apho there was persecution. Encourage you think about these things. Uze apply kwabakho ubomi. Amen. So that you do not stumble or you get to a point of losing your own faith. Does it make sense? Yeah. Of course, but this thing is not going away. Then you feel like point up ufika umalume athi hayi nansi mshana indlela ubone lo nansi. You have all these resources. You have your pastor, you have your leader, you have the Holy Spirit, you have the word. But ubalekile umeditate ngelizwi kaThixo. Think of, fill your mind with izinto zikaThixo. Na xa kusenzeka izinto, you quickly, your reference quickly goes back to the word of God. Uba hey, abantu xa besenza kanje, what did the word of God say about these things? You know? Yeah. Angaba kuthethwa ngokuba ngoku hayi sekukhona ichip njengoba nibhatala ngeefowuni zenu nisabhatala ngamakhadi. Ungathathi umnande lokuba hayi thina ke sesedlule emakhadini sibhatala ngeefowuni zenu. Iphelele nje kulonto. Uba hey sesibhatala ngefowuni lento ingathi lidela kula 666 ntontoni uba umuntu akazikwazi ukuthenga ingathi yapho nje. You know? Apho uhlanganisa your daily life with what the word of God has said. You are meditating. Angeke libe khona ixesha loba ustress, but stress because we have no time to think about God's word. Sivele sifocus kwezinto sithi zingqana. Only to realize banazo izinto ezingqana for that matter. Amen. Masiqhubekeni ke bazalwane akubaleki. Basic psychological, ne? Let's quickly go through them. Physical pressure, 1. Second one, emotional pressure. Third one, social pressure. Fourth one, Psychological. or mental. Yes. Then occupational pressure. Ilandi excuses. Why? Ngeke ngikwazi uzicaweni. Libhali course enzima kahle. Lo muntu emini ubehamba nabangani bakhe beMacD. You know? eMacD you spend maybe 20 minutes for i-order, but when you spend 2 hours kwaMacD nabangani bakho, xa kusokufika ixesha ngoku loba bukela live uthi hayi ngeke ndizawufela uba ngabandifuni njengoba you know, these are the things we do because we always look at the church one oba senzela umfundisi favor as if lento izonceda thina. You know? So if you are really serious about your godly life, your sanctification, you need to make those arrangements. Oba, I need to study, but I need to listen to the word. Of course, you get ayithi lento ngeke uthethe no JJ uba hey tata namhlanje ngeke I diyacela noba it's just few minutes and then diphuma. But you need to show uba u serious ngalento because it is your life if you really see it as your life. You know? But bayofumana abantu, they will be busy and be occupied by other things. Xa kusekufana uba le ezawumnceda ayakayobuyi. Yabona into? Yeah. I'm just saying, and the tea was in. You know? We have to be serious. But it's easy for so-called Christian believers to make excuses
for church related activities. You know, uba ayangeke ndikwazi ndine kuthiwa yintoni, not appointment, ndine commitment. I have a serious commitment. Uyeva kwayile ndlela ayibeka ngayo i-commitment uba uziva into ephucukileyo, advance leyo in life. Uba oh no, i-commitment is still backward, i-engagement. Yes. There is an engagement enayo at this point. Long to all their lives, they have been nurtured by God's word to be where they are. They have been lied to, deceived by the cunning devil. Uba when I say we level, go outside dinga kuli kaw. You know, ifanele aba you are mature. Kanti lo muntu exposed with dangers zoba a lose faith. Amen. Yeah. Lento yemisebenzi. You know, uJJ uke I mentioned, I mean, I was forced ngenye game. I partly agreed, of course. Kuthiwa ambani yosebenza eDurban sicela Friday. Ambani yosebenza lento, it's important, and you know, and ukuzubone ukuba, you know, we are so selfish because I'm thinking into enditsala kakhulu over this weekend, the overtime esayenza, because if usebenza na Sunday niyazi overtime it's double. So uyabona nje uba the overtime uzawukwenza imali. In the back of your mind you are motivated by these things, not really caring about what does it say about abazalwane obashiyayo abangazuva ilizwi, because you prioritize overtime, you know. So siyahamba siyosebenza ke, and free, of course. Not that. Look, I went because there was pressure. There's pressure uthethwa ngaso. Ngoba umphathi uthi, hey, madoda, Ian, siya. And then a colleague and a friend of mine on Sunday or Saturday evening said, okay, let's meet tomorrow. Sizogqibezela. Uthi, hey, kumzini, I'm not here. Sunday for me, I worship my God. The way he says things, he was saying it jokingly, but it hit me so hard. I felt like Peter betraying Jesus 3 times before the cockroach. You know, the whole time, that evening was one of the miserable evenings in my life, because I'm thinking, Kanti, nah, why? Why? But thank God, because that is the grace of God at work. That moment changed my life. I made a vow from that day. Which not again. Whether there was going to be a benefit, but I cannot value umsebenzi kangaka to a point yokuba umsebenzi kaThixo will fail because I've prioritized secular life or my work. Was umsebenzi uqalwa Monday in the morning to Friday in the afternoon. Why now does it want to go over the weekend and take even God's time from me? And it JJ wafundisa wathi, before you are an employee, before you are a doctor, before you are a lawyer, you are a child of God. That has to take center stage. Amen. That has to take priority. And there may be backlash when you take that stand. When you are not showing any signs of interest to what we are doing, therefore no promotion for you. You need to be in a position of accepting. For you, Lord, even if I forfeit the promotion, the potential of promotion, but I will live and follow you. Amen. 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 Yeah. Because uSatan angaqala esithi hamba niyosebenza i-overtime Sunday, but i-intention yakhe is not that you are away from church. I-intention yakhe is that one day you will say, what is the point
the church has not helped me about anything else. You know? And never see the need to worship God as God, the one who sustains you. So as it was subtle, is dangerous? Nathi, when we know there's a need, yemali, there's bills, but don't let them pressure you to a point yoba ungabi sabona uba apha the devil is really taking me away from God. Galento right. Amen. Yeah. So lamzalwane wasetyenziswa nguThixo kakhulu kuba ngoku noba kungathiwani church life takes priority, especially when you are now responsible for a satellite. Uba aba bantu banintsi kangaka ngoku abazukuva ilizwi ngeke bahlangane because umuntu oyi-one uprioritize overtime. Or akakatshintshwa ingqondo to see noba bengekho overtime uba leyo msebenzi mayimi abaya mabafunde indlela zoba efficient basebenze within the 5 days ekusetyenzwa ngazo. So that nam on Sunday I focus kwizinto zikaThixo, which is a small time. Uyabona ba sihlangana nge-Sundays out of 7 days. Nakhona kulo 7th day, it's not the whole day. It's just few hours. Will we grow? Our growth will be very slow. Amen? Hence we need to push. Hence we need to be exposed to God's word. You know, to make effort to be exposed to God's word. There's no life getting a CFA. No pinda oku intshumayelo kuyanceda wababa libala ngokukhawuleza idingene. Wonders. Yeah. When you game from us, we posted indawo ethile. I say pin Bible. How did I miss this one? Nobu buhleli. Sometimes omnye njengoba kusebusika ubukela live ehlele ebhedini ezinazi ke ngoku I'm sure uthi adayo lala exa siyabuza liphe libutho alibonakala indawo. You know, it happens. So, and I don't say this to condemn anyone. It is just to highlight uba we need to grow and do better. It's important for us to be exposed to God's word. Amen. So that we become holy just as God is holy. Because he wants us to be holy. He wants us to be separate, to be different from the way the world does its things. Amen. Noba sisemhlabeni asingabo abasemhlabeni. We've been purchased through the precious blood of Christ. Amen. Sithengiwe ngegazi andithi bese occupational ne singazivumeli zonke ungabe occupied by other things except God and his word and what God does, his church. Amen. The local church. And then the pressure is 6 more financial pressure. I think this is a touchy, you know. Don't be pressured so much. Sometimes you've got two things. It's important, or your own personal one, to a point about because awunamali uba ngajonga ayikho ngecaweni ngoba khona isidingo bathi bazalwane sidinga ukwenza lena yo hayi kudala kade ndizikhupha ngoku mandike abanye bawufaka ipressure leyo fanele ube aware uba even and I like iCFA ngoba uyathi uba noba incinci it will make a difference. And it's true, bazalwane. Uba bengakhe nditsho ngondithi uba kungakhona umuntu oyi-1 ozawucela nje abantu abayi-5 million apha eSouth Africa ngicela nindiphe R1. Imali leyo. Uyabona xa iphuma kuwe sonke we possibly can give you R1 with ease. But xa iphuma ebantwini abayi-5 million imali leyo 5 mil becomes a lot of money. So don't undermine la mali incinci ngoba wena uyabona ba incinci mali yami. Khupha leyo incinci wayikhupha. It will make a difference.
asithi makuhlala ukhutshwa imali esinqini noba unayo ininzi. Umuntu inkosi uzazi, uyazi wena uba unengakanani. Amen. Be faithful. Nakumoya ingcwele othetha nawe, andithi madosi ukuthi sewugqibe uba ndizawunantsika le moya ingcwele, hayi but uba ungayifaka ne-1,000 more, andithi yenzeka loo nto umane utshintsha utubuse ucinge ukuthi zaweza kanje ufake le. So we need to allow that dynamic life in us. Amen. Yeah, singavumeli i-pressure. You do the best you can. Amen. And then the last one is Spiritual. what? Spiritual pressure. Let's go over them again for the last time. First one, Physical physical pressure. pressure. Pressure number 2, Emotional pressure. pressure number 3, social pressure. Amen. Fourth, Psychological or mental pressure. and fifth one, occupational. Yeah. Uba ungavumeli umsebenzi ne-studies and any other thing to take your time and occupy your life so much. Uthixo needs to take first or prominence. He needs to be more important than any other thing. Yes. Sixth one, Economical or financial. financial pressure. 7, spiritual pressure. Njengoba besitsho uba zonke ezi zinto, when they happen, what the devil will try to do is to take you away from God, to separate you. That's the intention. Amen. As we see now, uba unkosikazi felt so much pressure, then she said, curse your God and die. Amen. But xa uYob esithi hey uthetha njengesidenge, ithi iBhayibhile azange wona kuyo yonke loo nto. Umama uYobi wayengathi uthi ungumzalwane kodwa uyandithuka. Andithi kuthiwa usisidenge. In fact uYob wayebeka kakuhle uthi uthetha njenge awusizi isidenge but uthetha njenge. Amen. Amen. Yeah. But he never seemed, he acknowledged ukuba look there's andize and ndizawuphinda ndihambe ndize. Uthixo ungokudunyiswa ezintweni zonke. He is to be praised, he is to be honored because he is God. In pain, he remains God. In stress, he remains God. In pressure, economically or financially, he is God. Whether I do not get employment, he remains God. Whether I lose my job, he remains God. That's the attitude. Whether a business is not going well, he remains God and worthy to be praised. Amen. Amen. Hallelujah. Noba sesiphi isimo esingathi negative, he remains. That's the attitude we all have to have, and we won't show or display ukuba we are suffering under pressure when we have that understanding. Amen. Amen. Uyayeka uthemba uThixo uba Thixo ngexesha lakho uyawuzilungisa izinto. If awuzilungisi, still it's okay. You are God. Amen. That should be the attitude with no battles ukuba Thixo noba ke ukuba noba ndifumane iflat noba ke sendiyeke ukuhlala kule ndawo lo 3 bedroom wami ka 5 bedroom ngoba mase ukhaya. Amen. Kulo 3 bedroom awukwazi ukulala une shelter mos. Yeah. Why uzofuna 5? What is the reason? Fumanisa hayi usijonge nje lo muntu ba istatus sesam nabantu abandazi bawudala ndasebenza bekufana no sendihlala ku 5 bedroom ngoku. Says who? Do you need a 5 bedroom? Omnye uzothi hayi ukuze abazalwane bazovisita xa befike eGoli kutsho lo muntu ongavuli kwandlu yakhe uba abazalwane bazonantsika. Xa bemfonela abantu base Eastern Cape uvela bona yo ayozondihlupha lo angayibambi noyibambi ifoni ngoba uyazi uzawufuna indawo yokuhlala.
You know? But eqaleni bethi hayi ndizayivula indlu yami for abazalwane. You know? Yeah, those are the things we do. But if you are genuine, of course, uThixo by all means akuphi indlu noba ngu7 bedrooms. Amen. Amen. So that abantu babone uba nokuba umuntu une mansion, but they can serve God like Job did. Amen. Bakwazi uba babe generous, babe loving, babonise kindness yezinto uThixo azibeke at their disposal. Let's quickly go to 2 Timothy bazalwane sizothandaza. I think no Job lona samfunda kancinci. 2 Timothy 3 verse 15 NLT. You know, when we reflect on these, njengoba besikhuthazana kwandas oba meditate on God's word. Think about the word of God. So we have examples in scripture, in the Bible. You know, when we meditate about God's word, we become wise in godly things. Amen? And this is so when we reflect at the life of Job, iyasincedisa loo nto ekuthini nathi xa sihlangabezana nezinto sikhumbule uba there was a man called Job who was a rich man, but ibhizinesi yabheda nje in a moment, wagula wayinto waba yinhlekisa ekuhlaleni, but he never lost his faith. He kept trusting until things were restored back to him. Amen. So now we can learn from him in our generation. Amen. So his scriptures are for that. You have many examples you can always reflect over. We can learn. These people showed tremendous faith in their generation. Nati, God requires us to show that faith in our generation, and we learn from these ones. Amen. Because into your pressures and challenges and life's difficulties, just like it happened to them, it's going to happen to us also. Amen. Yes, read for us. 2 Timothy 3 verse 15. Yes. You have been taught the holy scriptures from childhood, and they have given you the wisdom to receive the salvation. They have done what is scriptures? They have given you the wisdom. Wisdom to do what? To receive the salvation that comes by trusting in Christ Jesus. To receive the salvation that comes through trusting in Christ Jesus. Amen. These scriptures, as we do this, we gain the wisdom that puts us in a position to receive the salvation of God through Christ. Amen. Amen. There's no other way. Hence we are saying, let's meditate on God's word. Let's get exposed to God's word, what he says. There's no other thing. It is not the songs you listen to that will make you wise or put you in a position to receive God's salvation. It is what he says. Amen. Amen. In scriptures are wise when the pressures of life come, you're not shaken. You don't find yourself in a position to say, Thixo uphi kanti? Amen. Mna ndandithe sawona ngani. You won't be in that position because you have been exposed to scripture and it has made you wise to navigate life. Amen. Amen. So when we look at Job, that's what we are doing. We are gaining wisdom. Wisdom that will help us to receive, the grace of God, the ability of God to navigate life with its own pressures. Amen. So that we don't fall apart and break like everyone. So that singaboni unemunzi namhlanje uyahleka ngomso sewilena ngoba kuthiwa yintoni abantu abadlula kwi-stress babanjalo ba-erratic in behavior. Yeah? Uthi bipolar umamzi. Isn't that a condition? Okay. So bazalwane masingangeni kwento ezimedical. But uba sikubona namhlanje uyahleka amadosini, naxa sikubona ngomso sikubona umadosini uyahleka. Asisibuzi xa sengena, hayibo kwenzekeni ke namhlanje. Siyoyika kwathina ukubuza.
ngoba i-pressures zikubambile. That even if ke mhlawumbe ubuke wa-tempted for a moment, ayisizumzala nizomncaza, hey madosini, mzani wami, you jump up in joy because that's who you are. Amen. Hallelujah. Sifundile Job, sizawukhawuleza Job 1. In fact, sizawumyeka Job verse 1 bazalwane, because he background most ungakufunda naye starting from 1 when ndisakhangela the relevant one. Job 1 verse 1. There once was a man named Job who lived in the land of Uz. He was blameless, a man of complete integrity. A man of complete integrity, yes. He feared God and stayed away from evil. He had 7 sons and 3 daughters. He owned 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 teams of oxen, and 500 female donkeys. He also had many servants. He was, in fact, the richest person in that entire area. In fact, he was the richest businessman in the area. That's his background. But in spite of his riches, he was a man who feared God. That's the background we get. Yeah. But kwenzeka ngoba even okukulunga kwakhe nokutyeba kwakhe nokumonyika uThixo akuvalanga ingxaki uba masingezi. Wehlelwa zezinto zimbi. Siyeva ke ngoba uThixo uyabhosta ngaye. Amen. And then let's quickly go to verse 6. Verse 6. Yeah. One day, the members of the heavenly court came to present themselves before the Lord, and the accuser, Satan, came with them. Where have you come from? The Lord asked Satan. Satan answered the Lord, I have been patrolling the earth, watching everything that's going on. Then the Lord asked Satan, have you noticed my servant Job? He is the finest man in all the earth. Finest man, kutsho uThixo. So uyabona uba the man was rich, but ii-riches azange zimenze acimbe unguThixo ubuqobo lwakhe. Amen. Uthi uThixo, he is the finest man on earth. Amen. Yes. He is Blameless. Yes. a man of complete integrity. Hmm. He fears God and stays away from evil. Satan replied to the Lord, yes, but Job has good reason to fear God. Now, this is the argument of Satan, and we wonder, ukuba would uthi uJob has good reason. Lento ithethayo uThixo ngalo Job wakho. It is because wena you have protected him. It is because you have, we won't read further, bazalwane, but uthi he has good reason because you have done what? Read that part. Sizawucacisa ncinci sithandazi. Yes, but Job has good reason to fear God. You have always put a wall of protection around You him. have always put a what? A wall of protection. You've protected him. That's why izinto besimhambela kakuhle. Izinto bazikhe zambhetela, he's going to leave you. That's his argument, I believe, for all of us. You know? Ukuba, when things seem to fall apart, are you not going to prove the devil right and say, Lona ukholwa kakuhle because izinto samhambela kakuhle. If zikhe zabheda, uzombona, uzayiva into azoyithetha ngawo. Uzakushiya. That was not the case ngoJob. Ukuba much as uSathane ethi hayi ndimbonile lo bengafuna uthetha naye ngaye, because into ebangela uba abe ngathi mhle kangaka uyakukhonza it's because unemali, ii-company zakhe are doing well, he's popular, he's famous. If ngakho itshintshe loo nto ungabona ubuzakushiya uYob. Question is, kuthi asizizo nezityebi thina naye une businesses
But when uzawufuna umshiya ungenayo nebusiness uzibethela ngomnqongo nje wemoto. You know, those are the things we do. Nabasabetha nge2 series zabo kuba kanti Thixo hayibo izinto zami zabhetha andayifumana le promotion. Kuthiwa a man of complete. So uSathana I say arguish. I said no, it's because he's got a good reason why he loves you and behave the way you have just described. It is because life is so comfortable. It's soft. Yinto sifunayo sonke singabantu. Soft life. Once ingabi soft siqale sithi uThixo kanti simenzeni. Uphi kanti lo Thixo? Amen. Akasithandi thina. But wamvumela wanika permission. Wanika permission. And as we hear the story bazalwane, as we have heard from JJ Fundis, ukuba kuyo yonke lonto, friends coming, wife, piling pressure on him, he did not give in. He remained faithful to God. He trusted him, even at his lowest point. Amen. Thina asikabikho na kwi lowest point, minor inconveniences, but sesijonga uba yeyiphi enye indlela endingazama ngayo. Sifuna ukushiya indlela zikaThixo. So we are encouraged, but let's learn from this man. High as he was lowered to a point of ridicule by abantwana, kodwa zizinja. Wife giving pressure, friends deserting him. But akhange afuna ukuziyamanisa. Andithi uninzi lwethu sasizawuzama ukuba silandelane nabangani sivumba ke yakona into wrong khanizama lo friends andithi sityebi napha. Khanizame just uba ndizame ndiphinde ndikhuphuke. He remained there, waited for God to come to his rescue. Yabona statement esithi, I know my Redeemer lives. I know my Redeemer lives. And njengoba ndisazi uba uyabona xa esendlulisile kulento zophuma ndingcono kakhulu. When he has truly tested me, I'll come out refined. That is the attitude. Thina ke akuthi asikabizi izo nezityebi naye yintoni lizawusinzimela kanje. Amen. Madosini uyawukhala uqalekisa ungakwazi nokulala ngoba uthi hayi awusifumana ipromotion. Ukusiwa kwenye i-department uthi yo i-demotion lena. And those zizinto ezifika apha ezingqondweni uba bandilo sikhale sisenze zonke izinto and God is not pleased. So we need to rise up. Sazi uba njengoJoseph owaphoswa kwathiwa ayisithengisa kwinantsika kwi-traders waya kwelinye ilizwe as a slave, but he rose up by God's grace. Amen. Ukwazi ukuvuma uThixo where he's leading you, whatever he allows, uyavuma, but you keep the faith, you acknowledge him as God and as a wise God. Uyayazi into ayenzayo ngempilo yakho. Amen. Amen. That will display Madosini is sanctification by you being able to handle those inconveniences. Because the earth is the Lord's and the people that dwell in. Amen. Gabak. Amen. Its fullness is his. It is because uThixo uyayivumela watsho noYesu uba wena ucinga uba usisikhulu wayithetha nabane esithi no, look, you wouldn't be where you are if God did not allow you. Amen. So you have to have the understanding yoba no zama ukuflexa ipower yakhe uba lo power iphiwe ngamazulu kuThixo omnikezileyo. So don't be bothered because abantu can act arrogantly
bazenze ngathi bangothixwana. Don't be shaken, don't be bothered by that, because une-understanding uba bubusazi kwayiloo nto isustainwa nguThixo benenceba kuwo. Amen. You know, and move on with your life. Let's stand. uThixo makasincede ke bazalwane. I mean, we all learn. Sometimes we do not react the way we're supposed to with situation when we are pressured, but we are taught ukuba let's display the sanctification by being able to handle all these pressures. Sisihandlishe ngathi akukho kwa pressure ngokuzikhona. Amen. Because we have been helped by ilizwi likaThixo and the teaching we receive. Amen. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we thank you. Emini nje siyabonga Thixo wethu ngale mfundiso. Sincede Nkosi yami to meditate on it, to reflect on these teachings. Thixo namandla onke ngegama lika Yesu, and to be intentional in living by them. Moya uyingcwele, so that Lord, as we are empowered by them, when these situations come, we will not be moved, and that we will not forsake our faith in you. That we will not be caused to stumble in our faith, but that we will remain unshaken, proving ourselves to be wise men, made wise by your word, in Jesus' mighty name. Not for us to follow ungodly ways, but to remain where you have placed us, trusting, hoping, knowing that you are a faithful God. In due season, in the right time, you will come through for us. To maintain the peace you have given us, to maintain the joy you have given us, that in every situation we will still rejoice, that we will still be at peace even when the situation says we were supposed not to have peace. Thixo namandla onke siyabonga Nkosi yami ekuseni sithi Thixo wami qhubeka nathi sakha, even as we hear these teachings, that we are changed, that we transform every day to become what you have called us to be, to become the Lord, the light you have called us to be, O God, in the earth. In Jesus' mighty name we pray. Sincede Thixo wethu egameni lenkosi Yesu waseNazaretha, we pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah.